Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тапранман пулин те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫӑлавҫӑсем ҫынсене пӑр ҫине тухассинчен ҫирӗп асӑрхаттараҫҫӗ. Нӳрӗпе электричество тытӑмӗ аран-аран ӗҫлет. Тӗп хулари пӗр ҫуртра пурӑнакансем шыв аннипе нушаланаҫҫӗ. Чи кирли ялта ӗҫлеме кӑмӑллани. Республикӑри ҫамрӑксем районсенчи шкулсенче тӑрӑшма хатӗр. Нимӗҫ литературин куравӗ, кино каҫӗ тата ытти те. Шупашкарта Германи кунӗсем пуҫланнӑ. Юханшывсемпе кӳлӗсенче пӑр ҫӳхелсех пырать, анчах та ҫакӑ пулӑҫсене пӗрре те шиклентермест. Республикӑра пулӑ тытмалли ятарлӑ вунултӑ вырӑн йӗркеленӗ. Хальлӗхе тӑххӑрӑшӗ ӗҫлет. Анчах та эрне вӗҫлениччен вӗсене те хупма палӑртнӑ. Мӗншӗн тесен пӑр тапранас хӑрушлӑх пур. Ҫакӑн пирки журналистсене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче пӗлтерчӗҫ. Специалистсен сӑмахӗпе, ейӳ тапхӑрне эрне маларах кӗтнӗ, анчах та пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче юр ҫунӑ пирки лару-тӑру улшӑннӑ. Халӗ пӑр каярах тапранӗ. Кӑҫал ҫӗр тарӑн шӑнман, ҫавӑнпа вӑл шыва хӑвӑрт сӑхса илме пултарать. Апла пулсан юханшывсемпе кӳлӗсем анлӑ сарӑлас хӑрушлӑх ҫук. Ҫапах та ҫӑлавҫӑсем каланӑ тӑрӑх, хӑш-пӗр ял-хуласене шыв илме пултарать. Сӑмах Патӑрьел, Елчӗк, Каҫал тата Ҫӗрпӳ районӗсем пирки пырать. Ҫавӑн пекех Улатӑр хули те ҫӑлавҫӑсене шухӑшлаттарать. Унта ейӳ тӑватҫӗре яхӑн ҫынна килӗсенчен вӑхӑтлӑха кӑларса яма пултарать. Эсир хӑвӑрах пӗлетӗр-тӗк, сирӗн ҫурт ҫуркунне шыв анлӑ сарӑлсан, шыва лекме пултарсан, паллах, кашни хӑйпӗр хӑй хуҫи вӑл пӗлет, ӑҫта ун ҫурчӗ вырнаҫнӑ, мӗн тума пултарассине пӗлет, ҫавӑнпа маларах хатӗрленсе хумалла. Документсем хатӗрлемелле, темиҫе кунлӑха тӑхӑнмалли тумтир, апат-ҫимӗҫ те хатӗрлеме юрать. Унсӑр пуҫне питӗ тимлӗ итлемелле радио, телевидени мӗн калассине. Паллах, нумайӑшӗн пур тӑвансем, паллакансем, вӗсем патне те кайма пултараҫҫӗ шыв илсен. Анчах та районсенче ытларах юри тунӑ пурӑнмалли вырӑнсем, пункт временного размещения. Районсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн вӗсем 23-ҫӗне яхӑн. Пресс-конференцинче тата тепӗр ыйту хускатрӗҫ. Ҫӗр типсен ҫынсем пӗлтӗрхи курӑка ҫунтарма пуҫлаҫҫӗ. Нумай чухне ҫакӑ пушар патне илсе ҫитерет. Унччен ҫакӑншӑн никама та айӑпламан пулсан халӗ штрафлама пуҫлаҫҫӗ. Ку саккун улшӑннипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 254 пушар пулнӑ е пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 14% нумайрах. Йӗпе-сапара ҫурт тӑрринчен шыв анни тӗп хулари Никитин урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансемшӗн пуҫ ватмӑш пулса тӑнӑ. Ҫурхи тумлана пула ҫынсен темиҫе хут электричествӑсӑр та ларма тивнӗ. Леонид Петров каласа кӑтартать. Ҫак кадрсене ку ҫуртри пӗр хваттерте пурӑнакансем ҫичӗ ҫул каялла ҫуркунне ҫумӑр вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Маччаран тата стена тӑрӑх анакан шыва ҫынсем тирӗк лартса пуҫтараҫҫӗ. Унтанпа пӳрте пӑхса тӑракан компани ҫивиттине пӗрре мар сапланӑ. Апла пулин те кӑҫалхи ҫурхи ӑшӑ кунсем хваттер хуҫисен кӑмӑлне ҫав-ҫавах пӑснӑ. Йӑлӑхса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ ун пек пурӑнса эпир. Крышӑран шыв юхнипе, стенасем йӗп-йӗпе. Килте те ҫавӑн пек люстрӑран, лампочкӑсенчен те шыв тумланатчӗ. Обойсем уже ҫыпӑҫмаҫҫӗ, пӑтасем ҫинче кӑна. Стенасем те йӗп-йӗпе, лестница панчи те унта веҫех йӗпех. Электрощитовойне шыв кӗрсе ҫулӑм тухать. Ачасемпе пурӑнма ун пек страшно. Шыв уйрӑмах коридорта вӑйлӑ юхать. Ҫакна сарӑхса ларнӑ стенасем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла электрощит нӳрелнипе пӗрремӗш подъездра пиллӗкмӗш хутра пурӑнакансем темиҫе кун ҫутӑсӑр ларнӑ. Кӑҫал та ун пекки пӗрре мар пулнӑ, теҫҫӗ ҫынсем. Юхсаннипе сӑмӑкка туса счетчик ҫунса кайрӗ. Ҫунса кайнипеле виҫӗ кун ҫиветсӗр лартӑмӑр. Продуктӑсем пӑсӑлаҫ. Ҫуркунне ӗнтӗ ун чухне ҫавӑн пекех ҫанталӑк сивӗ мар. Вара электриксене вызова туса чӗнсе вӗсен килчӗҫ, нимӗн те ҫуккӑ. Пӗр инструмент те ҫуккӑ, даже провод татки ҫук вӗсен. Веҫ хамӑн илме тиврӗ. Южныйне кайса илсе килтӗм. Вара илсе килсен вӗсем туса пачӗҫ те ӗҫленӗшӗн укҫа ыйтса карӗҫ. Тӳлерӗм, ман ӑҫта кайса ӗҫлетсе ларас килмест. Галина Владимировна электричествӑран пушар пуласран та шикленет. Унӑн мӑшӑрӗ пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Ӑнсӑртран ҫулӑм тухсан ҫӳлти хутран ҫӑлӑнасси шухӑшлаттарать. Ҫитменнине, шыв кайнӑран хваттерти балкон кӗтесӗсем кӑвакарнӑ. Ку вара сывлӑхшӑн сиенлӗ. Пирӗн балконта юхтарать. Пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ, миҫе ҫул пурӑнатпӑр. Пӗлтӗр сӑрларӑм ӗнтӗ шпаклевать туса, мӑн туса, кисен сапласа юхтартӑм. Кӑҫал каллех. Стена кунти ӗнтӗ уже плесеньпе покрываться турӗ, халь ытла хытман те мар-ха ӗнтӗ. Тытах юхтарсан крышине тасатсан ун пек юхмасть пек ӗнтӗ. Унсӑрӑн питӗрсе хунӑ та хамӑн хӑварма юрамасть. Тасатмаҫҫӗ вӗсем нихҫан та крышисене курман, пирӗн добра крыши тасатнине. Тасатсан ун пек юхмасть пуль-ха ӗнтӗ вӗсем. Виноватла эп балкон рами ларттарман та сирӗн ҫампа шыв юхать теҫ. А балкон рамине ларттарсан унта шурпе те пӗчӗккӗ кӑна вӗт-ха унта шӑтӑк тумасть. Мӗнле юхмалла вӑл? Хӑйсен нушипе ҫуртра пурӑнакансем тӗрлӗ алӑка пӗрре мар шакканӑ. Чиновниксем патне ҫырусем ҫырнӑ, суда та панӑ. Саккун ҫуртра пурӑнакансем майлӑ пулнӑ. Вара суд йышӑну кӑларнӑ. Ҫак пирӗн квартирта ЗАО «Южный» пире пӗтӗм обойсене ремонт туса пама тесе каланӑччӗ вӗсене. Но вӗсем ниҫта та ним те туса паман, пире улӑштарса паман. Мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех хамӑр вӑйпа веҫех улӑштарнӑ. Аптранипе хваттер хуҫисем ку ыйтупа пирӗн телерадиокомпание тухрӗҫ. Эпир тӳрех ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӗве ҫул тытрӑмӑр. Унта пире Никитин урамӗнчи тӑххӑрмӗш пӳртре пурӑнакансен нушине лайӑх пӗлни ҫинчен каларӗҫ. Пирӗн вунпӗр мартра обращени ҫитнӗ ҫынсен, что крыша юхать. Эпир ачасене сразу ятӑмӑр крыша тасатма рабочисене, крышӑна тасатрӑмӑр, но шутларӑмӑр, что ливневка шӑнса ларать. Но, оказывается, получается, ҫантан мар, таҫта тепӗр ҫӗтрен кӗрет. Юсав ӗҫне плана кӗртнӗ. Пӗрремӗш подъезд июнь уйӑхӗнче полностью улӑштаратпӑр. Стяжка тӑватпӑр и линокромпа веҫ витсе хуратпӑр. Ҫуртра пурӑнакансен халӗ ҫу кунӗсем ҫитессе кӗтмелли кӑна юлать. Эпир те ку ыйтӑва асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов. Ҫак уйӑхӑн вунпиллӗкмӗшӗнче Чӑваш Енре экологи уйӑхлӑхӗ пуҫланать. Ҫапах та тирпей-илем кӗртессине унччен кӗтмелле мар, ӗҫе юр кайсанах тытӑнмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство канашлӑвӗнче. Ака уйӑхӗн варринчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен кашни хулапа районта субботниксем ирттерӗҫ, ӑпӑр-тапӑр пуҫтарӗҫ, ҫӑлкуҫсене, юханшыв хӗррисене тасатӗҫ тата йывӑҫ-тӗм лартӗҫ. Уйрӑмах ирӗк паман вырӑнта йӗркеленӗ ҫӳп-ҫап куписене пӗтерессине тимлӗх уйӑрӗҫ. Ку ҫивӗч ыйтӑва вырӑнти администрацисен, ҫутҫанталӑк сыхлакан прокуратурӑн тата ӑпӑр-тапӑр турттарса тухассипе ӗҫлекен регионти операторӑн асӑрхасах тӑмалла. Вӑрмансене, ҫулсем хӗррисене тирпейлеме вара халӑха явӑҫтарӗҫ. Аса илтеретӗп, кӑҫалтан харпӑр хӑй нуши валли хӑрӑк йывӑҫ турата тӳлевсӗрех пуҫтарма юрать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экологи акцине хутшӑнма кӑмӑл тунисене тав турӗ. Тавралӑха хамӑрах варалатпӑр, ҫавӑнпа ӑна йӗркене кӗртесси те пирӗн тивӗҫ. Ҫулран ҫул ҫакна ӑнланакансен йышӗ ӳссе пыни савӑнтарать, пӗтӗмлетрӗ Михаил Игнатьев. Тӗп хулари ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхсем картишсемпе урамсене тирпейлесе илем кӗртме тытӑннӑ та ӗнтӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хушӑвӗпе ҫурт-йӗр таврашне ҫӳп-ҫапран тасатса тирпейлес тӗллевпе эрнере виҫҫӗ, юнкун, кӗҫнерникун, эрнекун санитари кунӗ ирттерме йышӑннӑ. Ҫак кунсенче картишӗнче кӳлленсе тӑракан шыва уҫса яраҫҫӗ, Иртсе ҫӳремелли лаптӑксене юртан тасатаҫҫӗ, ҫул ҫинчи пӑра катаҫҫӗ, йӑваланса выртакан ӑпӑр-тапӑра пуҫтараҫҫӗ. Шел пулин те, хальлӗхе ҫуртсене пӑхса тӑракан мӗнпур пӗрлӗх хӑйӗн тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫласа ӗлкӗрейменни курӑнать. Юр кайса пӗтсен ваннӑ саксемпе картасене, юрӑхсӑра тухнӑ ҫӳп-ҫап савӑчӗсене юсама, унтан вара сӑрласа илем кӗртме тытӑнӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне Хулана тирпейпе хӑтлӑх кӗртсе ҫитересшӗн. Нимене тӗрлӗ кантур ӗҫченӗсем те тухаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе кашни хула ҫынни хутшӑнсан аван пулмалла. Новоюжный хуҫалӑхра 57 нумай хутлӑ ҫуртсем. Кашни кунах лаптӑкӗсенче юр тасатаҫҫӗ, пӑрсене катаҫҫӗ тата юр айӗнче тухнӑ ҫӳп-ҫапа пуҫтараҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫӗршывра ялти вӗрентекен программа пурнӑҫа кӗме пуҫлӗ. Унпа килӗшӳллӗн аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн яла ӗҫлеме каякан учительсене пӗр миллион тенкӗ параҫҫӗ. Ҫакӑ пулас вӗрентекенсене хавхалантарать-и? Ку ыйтупа кӑсӑкланса манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин Чӑваш патшалӑх педагогика университетне ҫитсе килчӗ. Анна Михно педуниверситетра тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Кӗҫӗн классен учителӗ пулма хатӗрленет. Ялти вӗрентекен программа пирки илтичченех аслӑ шкул хыҫҫӑн тӑван района ӗҫлеме кайма ӗмӗтленнӗ вӑл. Тулӑ хулинче ҫуралнӑскер пилӗк ҫултанпа Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тутаркасси ялӗнче ӳснӗ. Эпӗ хам ялта ӳснӗ ача. Манӑн яла каяс килет. Манӑн ялта ӗҫлес килет. Мӗншӗн тесен эпӗ вӗсен интересӗсене питӗ лайӑх пӗлеп уже. И ҫавӑнпа та манӑн яла ӗҫлеме каяс килет. Аня практикӑсенче те ялтах пулнӑ. Унсӑр пуҫне студентсем вӗренӳ йӗркипе килӗшӳллӗн Шупашкарти шкулсене ҫӳреҫҫӗ. Кашни тунтикун черетпе уроксем ирттереҫҫӗ. Акӑ Анна та 48-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсене ӑс парать. Ҫитес ҫул вӑл районти кирек хӑш шкула та вырнаҫма хатӗр. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе вара пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма палӑртать. Ялта пӳрт тума пулать, вара унта та пурӑнма пулать уже. Халь ялта пурӑнма лайӑх, халь ялта веҫех пур. Педуниверситетра студентсене яла тавӑрас ыйтупа тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе вӗсем ятарлӑ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ район пуҫлӑхӗсем, район вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗсем пирӗн университетра тӑтӑш пулса хӑйсен тӑрӑхӗнчен тухнӑ студентсемпе ҫак килӗшӳсене тума пуҫларӗҫ. Ытларах чухне ҫак студентсем вӗсем тӑван шкулне таврӑнма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Тӗллевлӗ вӗренӳ вӑл икӗ тӗрлӗ пулӑм. Пӗрре вӗренме кӗрекенсем маларах муниципалитетсемпе килӗшӳ туса вӗренме килеҫҫӗ, тепре вӗреннӗ тапхӑрта килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Вот вӗреннӗ тапхӑрта килӗшӳ тӑвакансен хисепӗ пирӗн факультетра пӗрре. А вӗренме кӗричченех килӗшӳ тӑвакансен хисепӗ чылай. Апла пулсассӑн пуласлӑх ку программӑн пурах. Ҫӗршывра халӗ ялти шкулсенче 12 пин вӗрентекен ҫитмест. Лару-тӑру Чӑваш Енре те кӑткӑс. Ҫӗнӗ программа ҫак ыйтӑва татма пулӑшатех теҫҫӗ специалистсем. Пӗр миллион тенке ҫамрӑк вӗрентекенсем кӑна мар, хулара чылай ҫул ӗҫленӗ учительсем те тивӗҫме пултараҫҫӗ. Чи кирли ялта ӗҫлеме кӑмӑллани. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 21 ҫулти арҫынна террорла ӗҫ тунӑшӑн суд ҫулталӑк ҫурӑлӑх ирӗкрен хӑтарнӑ. Оперативниксем тӗпчесе палӑртнӑ тӑрӑх, Таджикистанра ҫуралса ӳснӗ арҫын 2016 2017 ҫулсенче интернетра джихадизм идеологине саракан террористсен хутне кӗрсе ҫырнӑ. Иртнӗ ҫулхи чӳк уйӑхӗнче ӑна Федерацин хӑрушсӑрлӑх службинче ӗҫлекенсем Мускав облаҫӗнче тытса чарнӑ. Следовательсем пухнӑ информаци арҫынна айӑплама ҫителӗклӗ пулнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫар сучӗ ӑна ҫулталӑк ҫурӑлӑх тӗрмене яма йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне арҫыннӑн интернетра нимле хыпар тавраш та вырнаҫтарма юрамӗ. Приговор саккунлӑ вӑя кӗнӗ. Чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина Шупашкарти ача садне мӗн тӗллевпе пынӑ тата Германи кунӗсен программинче мӗн кӑсӑкли пур? Кун пирки тӗплӗнрех пӗлес тетӗр пулсан кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне кӗтсе илӗр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Вкусный пост из Атлашева. Овощные котлеты, вареники, бифштексы, голубцы из натуральных ингредиентов. Кушайте на здоровье! Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Организация приглашает на работу в город Москву по профессиям. Каменщик, сантехник-монтажник, сварщик-сантехник, монтажник систем вентиляции. Вахта. Телефон 8 495 741 06 89. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. От Абхазии до Камчатки. Выставка-продажа фермерских деликатесов в Чебоксарах. Ароматные специи, аджика, ткемали, домашние мясные деликатесы, сыры Кубани и Адыгеи, краснодарский чай, сладости, вяленые сухофрукты. С 28 марта по 7 апреля. Торговый центр МТВ, пятый этаж. Требуются отделочники в Москву. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальности. специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Кӑҫал Шупашкарта 40 тӑлӑха хваттерпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ҫакна валли хыснаран 33 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Пӗлтӗр 40 ытла ача хваттер илмеллеччӗ, анчах та ҫурт тӑвакансем хӑйсен ӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫлайман. Хваттерсене муниципалитет харпӑрлӑхне раштав уйӑхӗнче куҫармалла пулнӑ. Халӗ Владимир Челомей академик урамӗнчи ҫурта туса пӗтернӗ, ҫитес вӑхӑтра телейлӗ хуҫисене уҫӑсем парӗҫ. Шел пулин те, хальхи вӑхӑтра строительсем социаллӑ ҫуртсем ҫӗклеме килӗшсех каймаҫҫӗ. Сӑлтавӗ тӑваткал метр хакӗ йӳнӗреххи. Халӗ вӑл 34 пин тенкӗ тӑрать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, компанисене федераци программисене ытларах явӑҫтарма тӑрӑшмалла. Сӑмахран, ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗклеме Раҫҫей правительстви укҫа-тенкӗпе пулӑшать. Ҫапла тӑлӑхсем, сусӑрсем, нумай ачаллӑ тата ҫамрӑк ҫемьесем валли пысӑк тӑкаксӑр хваттерсем тума пултарӗҫ. Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа «Пирӗн хула историйӗ» проект пуҫланнӑ. Ҫавна май паллӑ ҫынсем ача сачӗсенче тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисен 85-мӗш учрежденинче Чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина хӑнара пулчӗ. Паллӑ юрӑҫ тата педагог ачасене хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ, хӑш-пӗр юррисене шӑрантарчӗ. Ачасем артист пек ташлама вӗренчӗҫ. Унтан Августа Васильевна сасӑ вӑратмалли хӑнӑхтарусем кӑтартрӗ. Ачасем те хӑйсем пултаруллине ҫирӗплетрӗҫ, ташларӗҫ, юрларӗҫ, сӑвӑсем каларӗҫ. Юрӑҫ ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланса пепкесем нумай ыйту пачӗҫ. Тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗрентекен Ольга Охтерова та хутшӑнчӗ. Вӑл ачасене тӑмра каласа тыткӑнларӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем ачасемшӗн питӗ усӑллӑ. Вӗсем чӑваш ҫыннисен пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ, чӑваш искусствипе паллашаҫҫӗ, чӑваш чӗлхи мӗнле пуян, ҫавна вӗсем астума пултараҫҫӗ. Шупашкарта нимӗҫ чӗлхипе литературин фестивалӗ Чӑваш Енре Германи кунӗсем пуҫланчӗҫ. Проекта асӑннӑ ҫӗршывӑн Раҫҫейри посольстви пулӑшнипе Чӑваш патшалӑх университечӗ пурнӑҫлать. Нимӗҫ чӗлхин уявӗ республикӑра ака уйӑхӗн 24-мӗшчен пырӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлекенсем Раҫҫейри Германи посольстви ирттернӗ конкурса хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн нимӗҫ чӗлхин фестивальне йӗркелемелли проект хатӗрлесе ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ, грант ҫӗнсе илнӗ. Ҫапла майпа ака уйӑхӗ пирӗн республикӑра пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа пуҫланчӗ. Фестиваль уҫӑлнӑ ятпа саламлама Шупашкара посольствӑн полномочиллӗ представителӗ Фредерике Хаберлан госпожа та килнӗ. Виҫӗ эрне ытла пыракан программа чӑннипех те пуян та кӑсӑклӑ. Наци библиотекинче, сӑмахран, вунсаккӑрмӗш-вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсенчи нимӗҫ литературин куравӗ уҫӑлнӑ. Шкул ачисемпе студентсем валли тӗрлӗ олимпиадӑсем, виртуаллӑ интерактивлӑ лекцисем, анимациллӗ уроксем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех анимациллӗ уроксем мультипликаци мелӗсемпе усӑ курса эпир ашшӗ-амӑшӗ валли те хатӗрленӗ, учительсем валли те хатӗрленӗ. Ҫак проектӑн тӗллевӗсенчен пӗри вӑл Чӑваш Республикинчи нимӗҫ чӗлхи вӗрентекенӗсене пулӑшу кӳресси. Ҫавӑнпа та фестиваль вӑхӑтӗнче республика шкулӗсенче нимӗҫ чӗлхи вӗрентекен учительсем валли эпир икӗ кун пыракан семинар ирттеретпӗр. Чӑваш патшалӑх университетӗн студенчӗсем вӗренме ытларах та ытларах нимӗҫ чӗлхине суйлаҫҫӗ. Фестиваль хамӑр республикӑра иртни вара чӗлхене шкул саккинченех пӗлекенсемпе танах пач чухламаннисемшӗн те усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Мӗн чуль чӗлхе ытларах вӗренетпӗр, ҫавӑн чуль ытларах аталанатпӑр эпир. Ҫак фестиваль мана питӗ пулӑшать тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен эпӗ шкулта нимӗҫ чӗлхине вӗренмен. Эпӗ илтнӗ Германи ҫӗршывӗ ҫинчен, вӗсен пуян культури ҫинчен. Анчах та тӗплӗнрех пӗлместӗп. Ҫак фестивале хутшӑннӑ май эпӗ. нимӗҫ чӗлхине ытларах пӗлме пултаратӑп. Ҫавӑн пекех Германи ҫӗршывӗпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑп. Саккӑрмӗш класчен нимӗҫ чӗлхи вӗреннӗ. Лайӑх вӗреннӗ пулмалла, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр сӑмахсене халь те астӑватӑп. Халь кунта нимӗҫле каланӑ чухне хӑш-пӗр сӑмахсене ӑнланатӑп. Ҫавӑнпа мана ҫак фестивальте питӗ интереслӗ пулчӗ. Малашне эпӗ Германине кайса курас тетӗп. Унта кайса нимӗҫсемпе чӑн, чӑн нимӗҫле калаҫса нимӗҫ чӗлхине вӗренес килет. Йӗркелекенсем программӑна май пур таран тӗрлӗ енлӗ тума тӑрӑшнӑ. Кино каҫӗ нимӗҫ халӑх юмахӗсемпе лартнӑ театр постановкисем. Ҫавӑн пекех Германипе Чӑваш Ен хушшинчи экономика хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетессипе ҫавра сӗтелсем иртӗҫ. Фестиваль Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин нимӗҫ музыкин шедеврӗсем чаплӑ концерчӗпе вӗҫленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова. Чебоксар хоккей ушкӑнӗшӗн паян пӗлтерӗшлӗ кун. Раҫҫей аслӑ лигинчи мала тухассишӗн тупӑшасси е бронза медальпе ҫырлахасси черетлӗ вӑйӑ мӗнле иртнинчен килет. Паян Шупашкарсем ҫурма финалта ӑмӑртса Мордовия ушкӑнпа вӑй виҫеҫҫӗ. Пирӗннисем килте стена та пулӑшасса шанаҫҫӗ. Аслӑ хоккей лигинче мала тухассишӗн тӑватӑ команда ӑмӑртаҫҫӗ. Чебоксары, Мордовия, Курганти юниор тата Дон ҫинчи Ростоври Ростов. Паянхи куна пӗрремӗш финалист паллӑ. Ростов ушкӑн юниортан вӑйлӑрах пулнӑ. Шупашкарсемпе мордвасем вара малалла тупӑшаҫҫӗ. Ҫурма финалта вӗсем пилӗк хут тӗл пулнӑ. Хальлӗхе хӑнасем виҫҫӗ иккӗ шутпа малта пыраҫҫӗ. Енчен те вӗсем паян ҫӗнтерсен ылтӑн медальшӗн Ростовпа вӑй виҫӗҫ. Чебоксары вара бронза медале тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ушкӑна куракансен пулӑшӑвӗ уйрӑмах кирлӗ. Вӑйӑ пӑр керменӗнче иртет, вунсакӑр сехет те 30 минутра пуҫланать. Малалла ҫанталӑк пирки тата реклама. Ун хыҫҫӑн алран кайми тата аса ил-ха салтак ҫӗнӗ кӑларӑмсем пӑхма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тӗл пуличчен.